Nĩ kyaũ kĩ iwanzani? Twambie mathaũ ma ligi mashinani bora mtaani. Wewe. Mwana ũtũ yambĩĩa nesa yani. Sano, twambie na mathaũ ma ligi mashinani bora mtaani. Sano. Ligi mashinani bora mtaani. Bora mtaani. Ya, na nĩ mathaũ ĩndĩ mekĩte maithaũ kwa ĩndĩ weekend yu. Vau nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ na wa chumwa. Kũya ngalĩko sya Kathonzweni kũla twaĩ. Na ĩndĩ ve na mechi ina siũthaũkwa. Vala ĩndĩ timu wa Kathamboni ũthaũka na timu wa Mbuvo. Na nthĩnĩ wa mechi ya kelĩ timu wa Kanthito ĩthaũka na timu wa Vitale. Nĩ mechi ĩkũthaũka mwendo wa saa 6. Mbuvo mathaũka ĩngĩ na timu wa Home Stars. Na ĩndĩ Volcano maithaũka na timu wa Mũtĩnĩ. Kwoou ĩndĩ mwĩthukĩĩsya nĩ mathaũ ma ligi mashinani bora mtaani. Ngalĩko sya Kathonzweni kũya kaũndĩnĩ ya Makueni. Ligi mashinani bora mtaani. Ĩsu nĩ twamina? Bora mtaani. Twamina. Na bado ngalĩko sya Masaku. Ũkamba. Ũkambanĩ bado. Vena mechi ya kĩũnana ĩkũthaũka wa chumwa, timu wa Gedioko FC ũthaũka na timu wa Matu Heroes, na ĩndĩ mechi nĩ ĩkũthaũkĩwa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kithioko. Kwoou ĩndĩ nĩ mechi ya kĩũnana, Kithioko versus Matu Heroes. Yeah, weekend. Ti weekend. Kũte. Pate mathaũ ala ma nguvu. Na Sunday, it's a Come slowly, my friend. Ngwĩw'a ndũlikĩte naĩ. Ndilikĩte naĩ, likĩte nesa. Weekend, ti weekend. Kaweta kala katimu. Kũte mathaũ ma timu ila si, ila kali kali. Ũkaũndũ ũkĩte. Yeah. Come the way you're coming. Nĩngũkwĩw'a. Nĩwetete. Etha timu ũthaũkaa wa kana yo timu nene. Timu nene ĩthaũkaa. Timu nene. Ĩtangazi ĩndĩ. Ĩtangazi na mwĩkĩa off. Ona mic yaku ĩ off, my friend. Mic yaku ĩ off. Nĩndĩ na mũtũnga yu nzeveni. So, tutakuwa na Come slowly. Yani, nĩ nzeve ũtũthimĩa. Tutakuwa na Super Sunday, eh? Eka, ndũkawete timu ũsu, kana ũguo. Niweta a Super Sunday. Weta Super Sunday. Wĩriski kũtwawa off. Ndiweta tũũ tũngĩ. Man U mathaũkĩte na Liverpool, eh? Ĩsu nĩ Super Sunday, Liverpool me mũsyĩ Anfield. Lilikana kana Man U mokĩte mena mbio, kana mena kũvinga timu ya Norwich, mana mĩvinge 4-0. Na Wolves maithaũka nthĩnĩ wa kĩkombe kya FA chumwanĩ katĩkatĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ Liverpool niweta kĩ EPL. Ĩĩ. Na Liverpool nao magonga Spurs, kamwe kwa vathei. Liverpool me away. Magonga Spurs. Tottenham. Mamatina. Tottenham Hotspurs. Spurs, okay. Ndũkongela Ici cia Tottenham Hotspurs. Goli ĩmwe kwa vathei. Which means so far, so far, Liverpool mainazosindwa. Nĩ unbeaten nthĩnĩ wa mechi 21. Na kethĩwa Liverpool nĩmeũsinda anake ma Manchester United. Of which nĩmeũsinda mo. Nĩ ngwona nĩmeũsinda nũndũ wasisya lainĩ wa ĩtina wa Man U. Okay, Eric Bailly wetwa nũsyokie, lakini mũthaũki asyokete kuma naĩ mũũmĩu. Nĩethaa e form mũnango. Na bado mũthaũki ũngĩ wĩtwa Mike Tominay, kameni kethĩtwe kaithaũka kĩwanzanĩ katĩkatĩ ka imwana sya Manchester United. Kana yo no kũnena bado na, nĩ kaũmĩu. Aya, pe mũthaũki ũngĩ wĩtwa Paul Pogba. Kena, onake ono kũnena. No kũnena. No kũnena wa kũũmĩa. Na nĩ mũũmĩu. Na vena fununu. Anytime nũtonya kuma Man U. Paul Pogba. Yeah, Paul Pogba. Na bado mũthaũki captain woo wĩtwa Ashley Young. Nake wetwe vatonyeka ketha elekele kĩlavũnĩ kya Inter Milan, ĩtina wa kwĩtha timu syelĩ ikwatĩanĩie. Nikwatĩanĩie, I think nĩ 30 million euro. Mwĩkalike nzĩnĩ mũno, nĩ Saturday. Nĩwa ta mwambĩĩa ũtoma nzĩnĩ ĩla imani. Na ĩndĩ mathaũnĩ ala angĩ mwetha nĩ kana, ĩndĩ kana wete ĩndĩ. Manchester City mena Crystal Palace. Arsenal. Manchester City. City mena Crystal Palace. Arsenal mwina Sheffield. Lilikana kana mũnaendie draw 1-1 mwina Crystal Palace. Yes. Vala captain wenyu nanengwe red card, koguo nĩ ndathaũkĩte. Nĩngũlilikana natekanie naĩ. Aubameyang. I saw it. Yeah, you saw it, eh? Atekanie naĩ mbaya sana. Chelsea tuna Newcastle. Na ĩndĩ na wona ũnena. Ũsĩ kĩmũyũ yoyasya atĩ Chelsea mena. Chelsea twina Newcastle. Twina Newcastle. Nĩtũvinga, by the way. By the way, nĩtũvinga atiendete kwa mũsyĩ. Na Tottenham Hotspurs mena Watford. Mwina wĩkwatĩ kũkũwe. Wasisya form ya Newcastle United na form ya Chelsea. Newcastle ndĩtonya kwasya kana no masinde Chelsea kwa ũyuyu. Yalikana kana Chelsea form nesa. Tunakunie Burnley 3-0. So I think twina mea ma kusindwa katika game ya ũnĩ. Kusindwa kana kusinda? Kusinda. Kusinda. Okay. Na Arsenal nenyu ndio na wawetelewe? Yeah, Arsenal nenyu. Nĩngwona nĩmũkwosa itatũ just in case Lacazette athaũka nesa vu mbee. Nũndũ atatũtetheew'e nĩ Aubameyang. Aubameyang ndekuo. Ĩĩ. Kwoou. Kala ka Martinelli ke vako. Martinelli ĩtokwa. Kwa moko ke vako. Na vaa wĩna mũnyanyau wa timu ũsu waku, kana wĩna mũnyanyau wa katimu kau? Martinelli. Kama Martinelli yuko. Atakuwa. We, pe shabiki ũngĩ mũnyanyau wa katimu kau kaku. Ah, Jarvis. Etawa. Withdraw. Etwa Tabi Alexis, eh? Ti Tabi. Kwa weta Tabi we. Etwa Erastus Maingi. Erastus Maingi. Nĩ wa eũngamĩa mathaũ ma volleyball ngalĩko sya kaunti ya Makueni. Na nĩwĩsĩ nũkũmbĩa. Na mũikethiwe mũiweta Arsenal makai. Hiyo timu ni timu kubwa. Wewe wiketa ka, ka. We know, we know. Jarvis nũketie ka. Na nĩ namba withdraw nzeveni. Arsenal nĩ timu nene. Nĩ timu nene nũndũ nĩyosie ligi. Nĩyosie ligi 204 mate asinde. Nĩyosie ligi 204 mate asinde. Na mayeze na kana kala kasiwe 204. Nĩ vandũ lwalikĩte. Kethi form 2. Walai.